Mislim da je ovaj film značajan za mene lično jer je on na neki način govori o mojoj sportskoj karijeri i kao igrača i kao trenera. Međutim, mislim da ima puno veći značaj kao jedan sportski dokument. Znači, to je dokument o povijesti vaterpola u posljednjih 60 godina. Tu se izmjenjuju jedno 120 najpoznatijih igrača, trenera i funkcionera. Tu je nešto što će ostati zabilježeno u budućnosti kao jedan dokument i mladi igrači i ko hoće, oni će se moći upoznati sa onim što se dešavalo u proteklih 50-60 godina. Juče ste dobili nagradu. Koliko vam znači to priznanje i pored svih mogućih i prethodnih priznanja koje ste dobili? Pa jako mi puno znači jer je ovaj festival u stvari spoj kulture i sporta. Znači on izlazi iz okvira samog sportskog rezultata, nego govori i o određenom društvenom utjecaju sporta i pogotovo što se tiče kulture i prema tome meni je to jedna zaista od najdražih nagrada koje sam dobio. Malo pre ste pomenuli da ste prvi put na Zlatiboru, pa kakvi su vam utisci? Pa izvanredno, ja sam prvi put, evo vozio sam se gondolom da vidim malo i širu okolinu. Ovaj grad je jako interesantan, ima puno omladine, ima puno sporta, klima je odlična, hrana isto tako. Prema tome zaista imam dobre utiske i sigurno ću se vratiti ponovo ovdje. Hvala vam puno. Molim.